¿Qué onda mis popes? Bienvenidos al quinto capítulo de ¿A dónde vamos? Si estás sintiendo estrés, ansiedad o depresión, es importante darte a conocer una herramienta en donde vas a liberar tus emociones sin hablar. Bienvenidos. Es importante que sepas que hay una herramienta que puede ayudar a liberar tus emociones sin hablar. Con Johnny Baraja recuperas tu mentalidad positiva y la forma consciente de ver la vida, con una técnica única creada hace más de 15 años, que ha ayudado a más de 2.100 personas a lo largo de la República Mexicana. Con Johnny Barajas encontrarás herramientas como masaje Lesh, en el cual vas a liberar tus emociones sin hablar. También conocerás el suplemento que controla la bioquímica de tu cerebro, modificando tu conducta. Rejuvenecimiento facial. En la primera sesión rejuvenece 8 años de tu vida.